Welcome back to the Human Perspective. This will be the final interview that we're going to be doing of people who have been in Washington for the National Council on Independent Living meeting and for the International Summit. And I would like to welcome Bopa, who is from Cambodia, and also Samit, who is from Cambodia. Hello. And he's going to play, we could spend hours talking, but he's kindly said that he will help interpret so that we can get your words. Yes. So welcome to the program. Yes, thank you. Thank you very much for coming. So give us a little information about yourself. When did you acquire your disability? សូមណែនាំខ្លួនហើយពេលណាដែលមានខ្លាចជាជនពិការ ចាខ្ញុំឈ្មោះជាបុប្ផាគឺជាបុគ្គលិកផ្នែកសម្របសម្រួលកម្មវិធីនៅអង្គការជីវិតរស់នៅឯករាជ្យជនពិការភ្នំពេញហើយខ្ញុំចាប់ផ្ដើមធ្វើការនៅក្នុងឆ្នាំ 2009 ហើយខ្ញុំមានពិការភាពតាំងពីអាយុ 10 ឆ្នាំមក My name is Bopa and I am in charge of program coordinator at Phnom Penh Center for Independent Living and I became a disabled person since I was 10 years. So do you remember what it was like before you acquired your disability? តែចាំទេថាតែយ៉ាងម៉េចយើងថាបានយើងពិការអញ្ចឹង ខ្ញុំចាំបានថានៅពេលដែលខ្ញុំអាយុ 10 ឆ្នាំពេលហ្នឹងមានថ្ងៃមួយដែលពេលខ្ញុំចេញពីរៀនហ្នឹងខ្ញុំក្តៅខ្លួនខ្លាំងហើយរយៈពេលដែលក្តៅខ្លួនហ្នឹងគឺមានរយៈពេលរហូតដល់ 3 ឆ្នាំដែលខ្ញុំគេងនឹងកាទេលនិយាយរួមទៅខ្ញុំអត់អាចញ៉ាំខ្លួនឯងបានខ្ញុំអត់អាចកម្រើកបានសូម្បីតែមកកណាត់ចុះក្រោមគឺខ្ញុំស្ពឹកអត់ដឹងអីទាំងអស់ What I remember is when I was 10 years when I get out from school and I get very high fever. Actually, yes, after the fever, I sleep on the bed almost 3 years, and I cannot move my body at that time. So I cannot do nothing by myself. សូម្បីតែអង្គុយគឺខ្ញុំអង្គុយអត់កើតដែរប៉ុន្តែបន្ទាប់ពី 3 ឆ្នាំក្រោយមកខ្ញុំបានទៅ rehabilitation center មួយនៅព្រៃវែងនៅពេលដែលខ្ញុំទៅគេបានព្យាយាមព្យាបាលប៉ុន្តែចុงក្រោយគេប្រាប់ខ្ញុំថាពិការភាពរបស់ខ្ញុំមិនអាចព្យាបាលបាន You know, when I cannot sit anyway properly, but when I heard the information, so I went to one rehabilitation center, and they tried to check my disability, and after that the result is that I cannot curve my my disability. No name. Yes, no name. Yes. But so you were in school before you became disabled? អញ្ចឹងធ្លាប់ទៅរៀននៅពេលយើង ចាខ្ញុំធ្លាប់បានទៅរៀននៅពេលហ្នឹងខ្ញុំបានរៀនរៀនថ្នាក់ទី 3 ដែរ At that time I can attend the school for 3 years, grade 3, yeah. And after? ប៉ុន្តែបន្ទាប់ពីខ្ញុំពិការ 3 ឆ្នាំដែលខ្ញុំមិនអាចធ្វើអីបានខ្ញុំខានទៅសាលា 3 ឆ្នាំបន្ទាប់ពីខ្ញុំបានទទួលរទេះរុញពីខាងអង្គការព្រៃវែងហ្នឹងមកខ្ញុំក៏បានទៅចូលសាលាជាថ្មីម្ដងទៀត And after I become a disabled person, I cannot go to school around 3 years. And after that, I got one wheelchair from one organization, and then I can continue my study. ប៉ុន្តែនៅពេលហ្នឹងរឿងមួយដែលគួរឲ្យសោកស្ដាយបំផុតហ្នឹងគឺសាលាខ្ពស់អត់មានជំរឿនសម្រាប់ខ្ញុំទៅរៀនទេហើយនៅពេលហ្នឹងខ្ញុំបានព្យាយាមពេលហ្នឹងខ្ញុំនៅក្មេងដែរប៉ុន្តែគ្រាន់ថាខ្ញុំចាំថាឪពុកម្ដាយខ្ញុំទៅព្យាយាមនិយាយជាមួយនាយកសាលាហើយនាយកសាលាគាត់ឆ្លើយតបមកវិញថាគាត់មិនអាចធ្វើជំរឿនបានសម្រាប់ជនពិការម្នាក់នៅក្នុងសាលា Unfortunately, at that time, when I back to school, the school is not accessible for me, and my parents tried to talk with the school principal, and they said that they cannot build the ramp, accessible ramp for me, just only one. If they build for everyone, but not only one. អញ្ចឹងនៅពេលហ្នឹងដោយសារតែខ្ញុំក្មេងខ្ញុំអត់ដឹងថាត្រូវតស៊ូមតិហ្នឹងបែបម៉េចអីយ៉ាងម៉េចហើយមួយទៀតក៏ខ្ញុំមិនមានបទពិសោធន៍បែបហ្នឹងផងតែខ្ញុំគ្រាន់តែដឹងថាខ្ញុំចង់ទៅរៀនដូច្នេះឪពុកម្ដាយខ្ញុំគាត់បានទិញដីចាក់ធ្វើជាជំរឿននៅគ្រប់អគារដែលខ្ញុំត្រូវចូលរៀនឬក៏ពេលដែលខ្ញុំប្រឡងជាប់តាម You know, at that time I don't know how to advocate with the school principal, but what the important thing is my parents try to send me to school so that they they bring the land, not the land, the soul to make the accessible ramp for me. Yeah, and then I can go to the class. So you continued in that school?
ការសិក្សាបាន ចា So what is it like for disabled children in Cambodia today? Are they going to school? Are they all of them going to school? Some of them going to school? Are they in school with disabled children, non-disabled children? តើស្ថានភាពរបស់ក្មេងកុមារពិការនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាយើងសប្តាហ៍ថ្ងៃនេះយើងមិនហៅថាពួកគេបានទៅរៀននៅឬអត់ឬក៏ពួកគេបានទៅរៀនជាមួយនឹងសាលាធម្មតាសាលារដ្ឋធម្មតាឬក៏គេមានសាលាពិសេសអីសម្រាប់កុមារពិការ សម្រាប់បងប្អូនក្មេងៗជនពិការនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាបើនិយាយអំពីអ្នកដែលគាត់នៅទីជនបទតាមខេត្តតាមស្រុកវិញគឺច្រើនដែលគាត់អត់និយាយរួមទៅភាគច្រើនដែលគាត់មិនបានទៅសាលា For in Cambodia most of them they cannot go to school most of people who are living in the remote area in the rural area so they cannot access to school. Tell us a little bit about PPCIL, what it does, when it started. អញ្ចឹងតើយើងអង្គការ PPCL បានធ្វើអីខ្លះសម្រាប់ការងារនេះ សម្រាប់ការងារមួយនេះអ្វីដែលយើងកំពុងតែធ្វើបច្ចុប្បន្នគឺយើងតែងតែចុះទៅតាមសាលាធ្វើការផ្សព្វផ្សាយឲ្យយល់ដឹងអំពីបញ្ហាពិការភាពហើយអ្វីមួយទៀតដែលយើងកំពុងតែធ្វើនោះគឺស្នើសុំឲ្យសាលាគាត់ធ្វើជំរាលសម្រាប់បងប្អូនជនពិការនិងក៏ដូចជាបន្ទប់ទឹកដើម្បីឲ្យជនពិការអាចចូលសាលាបាន And now PPCL try to conduct an awareness training in all the education institutions and we try to lobby with the school principals and all especially we working with the Ministry of Education to promote the accessibility in school. ហើយយើងក៏កំពុងតែព្យាយាមធ្វើការពន្យល់អំពីបញ្ហាជនពិការក៏ដូចជាព្យាយាមស្នើសុំឲ្យរដ្ឋាភិបាលលោកគិតគូរអំពីតកតងទៅនឹងជំរាល accessibility រួមទៅតកតងទៅនឹង accessibility នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាផង And of course we also involved with the Ministry of Social Affairs, Veteran and Youth Rehabilitations and to in order to promote the accessibility in all area. Yes. Did you go to Japan? Did you travel to Japan? ទៅបានទៅរៀននៅជប៉ុនមែនទេ ចាចា And you too, right? Yes, yes. Okay, so we're going to do different in this interview. You're going to interpret and both speak. So, and are you one of the founders of PPCIL? Yes. Okay. Yes. Translate that. ហ្នឹងហើយគាត់ខ្ញុំក៏ទៅជប៉ុនដែរអញ្ចឹងខ្ញុំក៏ជាអ្នកស្ថាបនិកម្នាក់នៅក្នុង PPCL ដែរអញ្ចឹង Yes. So, did you go to Japan at the same time or different times? No, different time. When I was in Japan in 2006, 2007 and Bopha in 2011 to 2012. Okay. So I think you need to translate my question, Okay. which was, did you go to? Okay, yes. Yes. ចឹងគាត់សួរមិញចឹងណាបាទគាត់សួរមិញហ្នឹងគឺមានថាតើយើងហ្នឹងទៅជប៉ុនហ្នឹងដូចគ្នាដែរអត់បាទអញ្ចឹងខ្ញុំថាខ្ញុំទៅ2006ទៅ2007ទៅ2011 2012 So, tell us about your experience in Japan. I mean, briefly, what did it mean for you when you were there? បាទអញ្ចឹងសូមជំរាបគាត់អំពីបទពិសោធន៍នៅក្នុងជប៉ុននៅប្រទេសជប៉ុនហ្នឹងយ៉ាងខ្លីបំផុត ចឹងសម្រាប់ខ្ញុំនៅប្រទេសជប៉ុនអ្វីដែលខ្ញុំទៅដំបូងផុតគឺរយៈពេល3ខែរៀនភាសាជប៉ុនហើយបន្តមកទៀតការរៀនចាប់ផ្ដើមចាប់ពីទៅនៅហ្នឹងគឺខ្ញុំចាប់ផ្ដើមសង្កេតឃើញគ្រប់អគារគ្រប់ទីកន្លែងដែលទៅចូលរួមនៅសកម្មភាពផ្សេងៗដែលគេបញ្ជូនទៅដូចជាការធ្វើដំណើរដោយរថភ្លើងចាចំណែកនឹងគ្រប់អគារនិយាយរួមទៅមានទាំងពីចតាយន្តចាហើយនៅក្នុងសិក្ខាសាលានីមួយៗគឺមានទាំងពីអ្នកបកប្រែភាសាសញ្ញាក៏ដូចជាមាន screen ដើម្បីបង្ហាញទៅដល់អ្នកដែលគាត់ពីការកោះថ្លៃមើល When I was training in Japan for 10 months first I have to do is I have to study Japanese yes and after that when I go out so I can see Japan is very accessible for example they have like elevator everywhere and when we attend all the training or seminar or conference so they have like they think all the disability type so for example like they have captioning and they also have like the sign language yeah so it's very accessible for person with disability even we go by train or by bus yeah so it is impressive ហើយចំណុចមួយទៀតអ្វីដែលខ្ញុំកាត់តែភ្ញាក់ផ្អើលបំផុតគឺជនពិការអាចជិះ ski បាន and the other thing what made me
very impressed that because I can see that people with disability who are using wheelchair, they can doing ski. Yeah. Yeah. អញ្ចឹងខ្ញុំគិតថានៅជប៉ុនអ្វីៗទាំងអស់ដែលខ្ញុំបានឃើញគឺជាលើកទី1នៅក្នុងជីវិតរបស់ខ្ញុំហើយនេះគឺជារឿងមួយដ៏អស្ចារ្យបំផុតដែលខ្ញុំគិតថាខ្ញុំនឹងប្រហែលគិតថាដូចជាមិនខ្ញុំគិតថានឹងអាចឃើញ So everything that I saw in Japan, so it very impressed me. So it is like the first time for me, just only to dream. Yeah. So I never think that I can see and I can experience such a wonderful thing in Japan. Are there issues in Cambodia for disabled women that are different than for disabled men? ចឹងគាត់ថាតើស្ថានភាពរបស់ជនពិការនៅប្រទេសកម្ពុជាយើងជនពិការបុរសជនពិការស្ត្រីតើវាខុសគ្នារបៀបម៉េចដែរទេខ្ញុំគិតថាវាមានការខុសគ្នាច្រើនដោយសារតែជនពិការស្ត្រីគាត់ទទួលការរើសអើងច្រើនជាងជនពិការបុរសពីព្រោះតកតងទៅនឹងបដិបត្តិនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាស្ត្រីហាក់ដូចជានៅមានគំនិតទាបជាងបុរសនៅឡើយ And yeah, the different between women with disability and men with disabilities is different because of now the women with disabilities faced with discrimination more than the men with disability. អញ្ចឹងតកតងទៅនឹងការចូលរួមរាល់សកម្មភាពផ្សេងៗក៏ដូចគ្នាដែរស្ត្រីខ្ញុំមើលឃើញថាបុរសគាត់ចូលរួមមានការចូលរួមភាគច្រើនជាងស្ត្រីតែស្ត្រីអត់មានតកតងទៅនឹងការរៀបការក៏ដូចគ្នាដែរបើនិយាយពីស្ត្រីវិញការរៀបការគឺអត្រាទាបបំផុត Yeah, regarding to the participation in all aspects in the sociality or in any activity in the daily life, so I can see that men they have like the opportunity more opportunity than women with disability, especially if we talking about the married. So the men they have opportunity to get married more than women with disability. Yeah. So are there any women's organizations, disabled women's organizations in Cambodia or in PPCIL? Is there a support group for disabled women? អញ្ចឹងតើមានអង្គការដែលធ្វើការដើម្បីលើកកម្ពស់ស្ត្រីពិការនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហ្នឹងឬក៏ PPCL អាចថានឹងមានការសកម្មភាពអីដើម្បីជួយលើកកម្ពស់ទៅដល់ស្ត្រីពិការហ្នឹងដែរបាទទេតកតងទៅនឹងអង្គការដែលលើកកម្ពស់ស្ត្រីពិការនៅអង្គការនៅកម្ពុជាខ្ញុំក៏មិនសូវជាច្បាស់ហ្មងនេះប៉ុន្តែគ្រាន់ថាបើនៅ PPCL យើងតែងតែលើកទឹកចិត្តទៅដល់ស្ត្រីពិការឲ្យគាត់ចូលរួមនៅរាល់សកម្មភាពផ្សេងៗដូចជាបរិបទអញ្ចឹងYeah, for another organization, I know that we have the organization who working to promote women with disability, but I'm not sure about the result because I don't have the opportunity to get involved with them. But regarding in PPCAL, we always encourage, we always promote women with disability to have the opportunity to do something. ប៉ុន្តែខ្ញុំក៏តែងតែឃើញមានអង្គការផ្សេងៗទៀតក៏គាត់តែងតែលើកទឹកចិត្តស្ត្រីឲ្យចូលរួមនៅសកម្មភាពផ្សេងៗជាមួយនឹងបរិបទឲ្យស្មើពីគ្នាផង And of course, for another organization who are working to promote women with disability, they also encourage people with women with disability to do what they want, yeah, as well. Are you getting any support from the U.S. government for PPCIL? តើយើងបានទទួលការគាំទ្រថវិកាអីពីឬក៏គាំទ្រផ្នែកបច្ចេកទេសអីពីខាងរដ្ឋាភិបាលអាមេរិកអត់ទេរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជារដ្ឋាភិបាលអាមេរិកអូខេតកតងទៅនឹងរដ្ឋាភិបាលអាមេរិកយើងដូចជាអត់ទាន់បានទទួលតកតងទៅនឹងការជួយនៅឡើយគ្រាន់តែយើងបានទទួល fund មួយចំនួនពីខាង UNICEF ដែលជួយទៅលើខាងគម្រោងរបស់ ICPD Yeah, we so far we don't get any support from U.S. government, but now currently we getting support from UNICEF to implement one project that we collaborate with UNICEF as a partner. Yeah, we call inclusive community for person with severe disability. ដូចកាលពីមុននិយាយរួមទៅយើងមាន network នៅប្រទេសជប៉ុនជាច្រើនប៉ុន្តែយើងអត់មាន network នៅក្នុងសហរដ្ឋអាមេរិកទេតែយើងទើបតែចាប់សហការជាមួយនឹងខាង UNICEF អញ្ចឹងយើងសង្ឃឹមថាចាប់ពីពេលនេះទៅហើយដូចជាថ្ងៃនេះយើងមានឱកាសមកចូលរួមជាមួយនឹងខាង NCIL អញ្ចឹងយើងសង្ឃឹមថាបន្ទាប់ពីពេលនេះ
ខាងសហរដ្ឋអាមេរិកនឹងបែរកលេសទៅមើលប្រទេសកម្ពុជាហើយអ្វីដែលសំខាន់បំផុតគឺផ្ដោតទៅលើខាង independent living ពីព្រោះប្រទេសកម្ពុជាទៅតែមាន independent living មួយតែប៉ុណ្ណោះ So far, yes, actually we don't have any network in US. We have many network in Japan, so that we get fund support from Japan. But now this is a good opportunity that can come to join this conference and the Group Ball Independent Living Summit today. So from now on, we have WIN and NECOL also try to together to establish a network, the World Independent Living Network, so that this is a good opportunity for us, and also hopefully the U.S. government also will support us in the future. So let me ask a concluding question. You came to the United States last Friday. What has your experience been attending the conference? បាទអញ្ចឹងគាត់ចង់សួរមួយទៀតថាវាដូចជាការសួរសំណួរពង្រួមមកវិញថាយើងបានមកដល់ប្រទេសអាមេរិកនេះសហរដ្ឋអាមេរិកក្នុងថ្ងៃសុក្រហើយឥឡូវហ្នឹងយើងមកដល់ពេលនេះតើយើងបានមានបទពិសោធន៍អីខ្លះសម្រាប់ពេលដែលយើងមកដល់សហរដ្ឋអាមេរិកហ្នឹងតើតើទៅនឹងបទពិសោធន៍ខ្ញុំអាចនិយាយបានថាទី1តើតើទៅនឹង accessibility អីផ្សេងៗហ្នឹងខ្ញុំគិតថាប្រហែលជាមួយនឹងប្រទេសជប៉ុនដែលខ្ញុំធ្លាប់នៅហើយទី2អ្វីដែលខ្ញុំមានបទពិសោធន៍ល្អកាលពីថ្ងៃម្សិលមិញចាគឺយើងបានម្សិលថ្ងៃគឺយើងបានទៅចូលរួមកម្មវិធី lobby ជាមួយនឹងខាងព្រឹទ្ធសភាក៏ដូចជាខាងតុលាការកំពូលនៅសហរដ្ឋអាមេរិកនេះគឺជាកិត្តិយសមួយដែលខ្ញុំបានរៀនអំពីសហរដ្ឋអាមេរិកដែលយើងមើលឃើញការទំនាក់ទំនងរវាងជនពិការគឺមានការសកម្មភាព active ជាមួយនឹងខាងរដ្ឋាភិបាល Yeah, the first I can see the accessibility in United States is very accessible for persons who are using wheelchair. And the other thing, what I'm impressed that I have an honor to join the rally, the Great Rally, and after the rally we have a group, lobbying group, so I can join that group from Minnesota. Yeah, so I can learn a lot from the conversation between the group member and the senators and the representative of senators. So this is a very good experience for me that I can learn and that I can apply to my country. So Tuesday there was a rally and a march that the National Council sponsored to support maintaining health care in the United States. And after the march, people went and visited their senators' offices. So people who were here from other countries went to visit with the colleagues from the United States to the senator's office. So I think it was a great experience. I'd like to thank both of you really for being with us. We could speak a lot longer, but we don't have the time. So thank you very much. And thank you all very much for listening. I think we've learned a lot this week. Thank you.